Partidu KHUNTO, Armanda Berta dos Santos, hateten ho estrutura foun ne'e sei halo di'ak liután iha futuru. Ba jornalista sira iha salaun Delta Nova, Dili, domingu, loron 21 fulan Abríl, tinan 2024, Prezidente Partidu KHUNTO hato'o lia murak ne'e bainhira kongresista reeleita Armanda Berta dos Santos sai hanesan Prezidente Partidu KHUNTO no hili estrutura foun husi Prezidente Partidu, Vise-Sekretáriu no seluk tan, hodi lidera Partidu KHUNTO iha tinan 2028 mai. Prezidente Partidu KHUNTO Armanda Berta hateten, ba oin ho estrutura foun ne'e sei halo di'ak liután iha futuru. Importante mak povu nia moris di'ak, hadi'a programa no halo programa ne'ebé di'ak, presiza ita-nia servisu hamutuk atu nune'e nasaun bele sai di'ak liután ho relasaun nasionál no internasionál importante. Maibé ba oin ha'u fiar katak ho estrutura foun ida-ne'e sei bele halo di'ak liután iha futuru. Importante mak povu nia moris di'ak, hadi'a iha programa sira, ita bele halo programa ne'ebé di'ak, maibé presiza ita-nia hamutuk, servisu hamutuk, atu nune'e ita-nia nasaun ida-ne'e bele sai nu'udar nasaun ida ne'ebé maka di'ak liu. La di'ak liu, la aat liu iha mundu, maibé inklui mós ita-nia relasaun nasionál, internasionál importante. Iha partidus polítiku mós la mesak, ita hamutuk ho partidus polítiku sira seluk. Atu nune'e bele haree ita-nia rai no nasaun no povu ida-ne'e ba iha futuru ida ne'ebé maka di'ak liu, no ba mehi sira ne'ebé mak ita hotu-hotu hakarak atu bele halo iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. I ba ha'u mesak mós ha'u sei labele halo buat ida se la konta ho ita-boot sira. Ba ha'u estrutura sira mesak mós sei labele halo buat ida se la konta ho ita-boot sira. Buat ne'ebé la di'ak, ita presiza buka tuir. Buat ne'ebé la di'ak, ita presiza, nia problema nia ho nia ne'ebé. Ne'ebé di'ak, husu ba estrutura foun atu bele servisu di'ak liután iha futuru. Telefone mak labele taka. Tanba ita dehan katak roda primeira iha sekretáriu sira liman. Entaun, atividade buat hotu-hotu sei la la'o, entaun, prezidente mesak mós labele halo buat ida. Maibé, tanba povu ninia susar no terus no halerik, tanba ne'e atu hakarak ka lakohi, servisu ida ne'ebé fó ba ha'u, ha'u tenke simu responsabilidade tomak. Atu nune'e hodi haree ba ha'u-nia ema sira ne'ebé maka halerik. Ita bele dehan katak Partidu KHUNTO ida-ne'e antes to'o ba ohin loron ida-ne'e hasoru dezafiu oioin. Hasoru obstákulu barbarak. Maibé ita hotu iha komitmentu ne'ebé maka di'ak no forte, atu bele kontinua nafatin partidu ninia polítiku, atu nune'e hodi haree ba povu sira ne'ebé maka presiza tebes atu rona sira-nia halerik. Ezemplu, ba iha Parlamentu. Se karik ita bele dehan, iha segunda, tersa, iha plenáriu, la sala deputadu sira. Tersa, kuarta, vizita ou enkontru komisaun. Depois de ida-ne'e vizita eleitorál. Entaun, ita bá vizita eleitorál ne'e, saida mak ita halo durante ita vizita eleitorál? Ita-nia povu sira halerik ba edukasaun, ba infraestrutura, ba avi-moos, ba saida de'it. Entaun, ita foti iha Parlamentu Nasionál, ita debate. Maibé, ba sira hotu, instituisaun soberanu ida-idak la'o tuir nia servisu, liuhusi partidus polítikus sira. La'ós katak dehan ba iha Parlamentu, ha'u independente, ha'u la liuhusi partidu sira, ha'u bá tuir vaga ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u halo tuir ha'u-nia hakarak. Mas ema hotu-hotu hatene, povu hatene, povu koñese, husi ida ne'ebé, sai husi ida ne'ebé, até sira hatene fali nia fatin ne'ebé maka ó fila fali bá. Di'ak. Partidu KHUNTO hanesan nia estatutu hateten mós, tane ó rai, ó ema ho ó lisan, nia filozofia, nia no mós tuir nia prinsípiu, nia ninia fé, esperansa no karidade. Ida-ne'e mak Partidu KHUNTO halo. I ha'u fiar katak ho diskusaun ida durante loron rua, horisehik ho ohin, ha'u husi rejimentu, to'o estatutu, to'o estrutura, ikus ita sei bá iha tribunál. Lori bá iha tribunál. Ida-ne'e mak ita halo durante loron rua nia laran. Imi hotu ho pasiénsia. Ita dehan pasiénsia hodi rona, brani hodi foti desizaun. Feto mane iha direitu hanesan. Ida-ne'e mak demokrasia. Uluk ema dehan katak feto ne'e iha uma de'it, nia só te'in de'it. Maibé lae, agora nasaun demokrasia, demokrátiku. Maibé liuhusi Partidu KHUNTO, liuhusi konselleiru sira, líder másimu José dos Santos Maimori Buka, ho kongresista sira hotu, bele fó fiar nafatin ba tan ha'u hodi hamriik iha imi-nia oin, hodi haree ba futuru ida ne'ebé mak di'ak liu, tuir ita-boot sira-nia mehi. Ha'u fiar katak iha loron ida, ba loron ida, ita-nia mehi sira-ne'e sei realiza, maibé sei liuhosi prosesu ida. Entaun, ha'u-nia liafuan to'o ne'e de'it. Mai ita hotu servisu, servisu mak bele hato'o hatudu rezultadu. Ha'u-nia agradese wa'in no obrigadu ba líder supremu, partidu líder másimu, Partidu KHUNTO nian, ho no mós konselleiru sira hotu, ba koordenadór 14 munisípiu, hosi nasionál to'o baze, mai ita lolo liman hamutuk hodi haree ba futuru povu no nasaun, ba ita-nia mehi. No ba ita hotu-hotu nia hakarak, mehi ida ne'ebé maka ita hotu-hotu hakarak, sei determina iha loron ida. Ho pasiénsia ita-boot sira-nian, ha'u-nia agradese espesiál ba imi hotu. Liuliu ba kongresista sira iha 890 ne'ebé mak imi firme nafatin, komesa horisehik to'o ohin loron. Ha'u husu ba imi-nia pasiénsia no firme atu bele haburas no haklaken nafatin Partidu KHUNTO ninia doutrina no ninia filozofia ba ita-nia ema sira. Obrigadu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.